Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu, muli bwanji konse kumene muli yayi ambiri ndithu mu mwezi uno wa Ramadan. Ramadan anthu ambiri ndithu tikusala yayi ndithu and the good thing about this month is anthu ambiri amasala kayakhala ma Christians kaya sima Christians umapeza kuti yayi akusala nawo bakuti yayi first of all tisale fukwa ndi kusala kucha ndithu ndi ritual practice. I think ndizonena kuti mpingo nolosa I think kuli kusala, so anthu amanguti let's just fast. So guys, all the best kwa onse amene ndithu tikusala Ramadan Mubarak. Ngata I think yamatero ndithu otero kuti Ramadan Mubarak, kuti blessed Ramadan. So guys, lero li ndithu tikufuna tilowe ndithu ku dziko la South Korea kumene ndithu pakali pano former president wakumene koko dzina lake ndi Yoon Suk Yeol. Yoon Suk, tingogwesa ntchito kuti Yoon. President amene ndithu amugamula kuti akakhale ku ndende moyo wake onse, life imprisonment. Komano president ameneyo ndi zaka zokwana 65. Komano iyeyo adalakwa chani? Kodi adapanga chani kuti mpakana iyeyo zipezeke kunena kuti mpakana lero amugamule kuti akakhale ku ndende moyo wake onse? So pakali pano tikhalire kulongosana khandi moyo mpakana kumapeto kuti tiuzane zomwe ndithu mkulu ameneyo adalakwa ku dziko la South Korea. Iyeyo ndithu ndi president opuma, former president. Yoon iyeyo ndithu adalowa u president mu chaka cha 2022 April 2022 anakhala president, and mu 2025 ndi pamene ndithu adavota anthu kuti achoka pamene amene adavota ndi National Assembly ndi Parliament ndithu sikuti anapita so kumavota, komano anthu Parliament ndamene angovota kuti ase satiraisa nthawi ase kumpanga impeach kumuchoseratu pa mpando chabe. Komano tifati kambeza mlandu umene iyeyo amuchaja nawo mpakana kuti akafike ku ndende akakhale moyo wake onse ku ndende. Kuti anapha munthu? Ayi, sanaphe munthu ayi. Komano iyeyo zimene adapanga mu 2024 pa 3 December iyeyo ndithu anabweretsa akuti lamulo limene lili limachitwa kuti insurrection. So lamulo limene tinene kuti anabwesa tinene kuti martial law. Anabwesa lamulo oti kukhale ulamulo wachisilikali mudziko, like out of nowhere kungosintha zinthu bas, out of nowhere kungosintha basi, right? Kungosintha out of nowhere. So martial law ndi chani? Martial law ndi ulamuliro umene ndithu ndi sitimagwiritsa ntchito ngati parliament. Pampanopa ujene direct order yabwera kuchokera ku president anena kuti amene awosala ndi mafamasi chanchani koma amagwira ntchito zakuchipatala boma ndithu iwo agulitse, right? So imagine the executive order komano imene itaso kupita ku parliament ndikuyikambirana bwinobwino akaona kuti ikayenda bwanji chabwino. So mkulu ameneyu adalamula kuti pakhale martial law, like out of nowhere kungosintha basi akuluakulu basi pene papa tona zoti dziko linoli ngati pali zinthu like sipezitengaso zinthu umapita nazo ku parliament ukakambirana kapena kudutsa office iyi ukakambirana ayi, komana amufuna kuti dziko lingosintha, democracy ingochokeratu basi kenako tizingoyendera malamulo ayeyo kapena malamulo ayeyo. So iyeyo chimene martial law imazati president akalamula lamulo lipangoda force ndi asilikali kungoti zakuti mende martial law imeneyo zakuti asilikali ndamene angapite wala kwanza ayi mesa ma president amakuti basi palibe zoti tikambena ku office makuti palibe so musu saso yayi ndoti iyeyo azikhala above the law.
pamene malamulo timati no one is above the law, pamene imene iyi president amakhala above the law, asilikali amakhala above the law. So iyeyo ndithu mu December 2024 pa 3 December ananena kuti guys ndikupanga declare martial law mu dziko lino la South Korea. So iyayi anthu anazati tipanga bwanji. So anthu aku parliament anazana kuti akuluakulu tiye tikumane kuti yani tiye tikumane ku parliament tikavote bill imeneyi. Iye uja anatumiza asilikali pita ku parliament kongo kachinga kuti palibe zokambirana tumu. Imagine palibe zokambirana nizo ndada akhala amene mujamu ndithu kuyamba kulimbana kuti akhale ngati akambirana zinthu zichazo. Anthu anapanga force kwamba anthu kwamba mademo kudziwa kucha finally anazavomera kuti pakana anthu athaulani ma-MP atakulowa parliament ndi kukambirana. So atalowa anapanga vote out like issue imene anazo kuti yayi sitheka. Komanso anthu akapange mademo mpaka na president anana kuti ndipanga withdraw amene ali uni amene ndipanga withdraw statement imene iyi silimagwisa ntchito martial law izikhala amene zinalili mucha. So anthu atatero kenako iyayi anakhala parliament ucha panama noti akuluakulu I think adawa atisokonezera zinthu. So anapanga impeach, anamuchotsa pampando. And so milandi okay afterwards anamuchotsa pampando pano kuti president wina kenako nkhani sopano inalowa ku court nkwamba sopano kuiweruza kumaona kuti chinachitika njani. So yeyo amuchotsa milandu iwiri. One amati insurrection imeneyi yongosintha malamulo kungosintha basi akuluakulu tasintha malamulo wa basi kugwesa ntchito mphamvu. Iwo lima mpando ndi constitution ndi malamulo koma iweyo nkugwesa wampando pale nkuyamba kugwesa ntchito mphamvu kuti wena asa pangeso china chilichonse palibe zokambirana zilizonse. So abuse of office mlandu naso ndomenewo kugwisa ntchito office molakwika. And zimene amuchacha nazo. Kenako afterwards pamene amuchacha kuti iwe wakhala kundende moyo wako wonse chifukwa zimene adapanga pamenepozo ndizona kuti ndi action yoopsa kwambiri chifukwa it's like imagine dziko kulira pasachipolonje kumeneko. Nthawi inake ngati mukumbukirako so pali anthu ena ake ndithu otsatira achakwera nthawi inake ankanena kuti yayi basi tisintha malamulo chakwera akhale life president kuti chakwera akhale president wa kalekale mpaka napa. You understand? Zimene anayankhula zokhazo zimene zonse ndi mlandu sopauka chifukwa sungangosintha malamulo just out of nowhere kuti basi inu mpaka uyu akhale president wa muyaya. Like what is that? What is that? President wa muyaya ndi uchani? Basi chakwera akhale president wa muyaya. Mago anayankhula kunthunzi zimayi wina wake 2022. I just lost the video. We posted it. That video we posted it. I tried to look for it. No sina ipeze video imene. Ilipo ndithu video imene ndithu zimayi wina wake ananena kuti chakwera akhale life president. Akhale president wa muyaya. Basi. Zimene zozo anzauko amangoti nazo. So this president now, Yoon, oku South Korea, anapanga zinthu. Kumano afterwards kalamulo kamene anakapanga withdraw anakasiya after 6 hours anthu atavota ku South Korea atamacha kuti yayi khalidwe limene ndi ndilopusa kwambiri sizingachitike zimene zonse kuti mpaka na tisinthe malamulo motelemo. So guys iyo nimafati kupasa an example kuti umonde mmene azinzathu amatengera malamulo so seriously. Former president America kundende akuti akhale kumene kuchako moyo wake onse kunende president former president palibesa ubwera mune yayi ife president achipani kulibe zimenezo angonyamula pakhautali komano akuti pali khomo la apilo atha kupanga apilo ndikuti nzoti ukadandaulaso kuti mlandu wanga sinaone bwino koma mutani mundione so mlandatu ukambe so makuti koma kuti zimenezo azikapangira apilo kuti behind bars kuseri koma bagala ba kundende machidole zimenezo akapanga apilo koma kundende kumene koko. So izo ndi zimene ndithu timafati unikirani pang'ono kuti ku South Korea
former president amene analowa 2022, right? 2022 kuchoka 2025 afana ndo ina wake amene amutchaja kuti akakhale kundende moyo wake wonse chifukwa chofuna kusintha malamulo wa dziko kuti abweretse ulamulo wina wa martial law omwe angoti hey panganiza kuti mosayendetsa ndondomeko ya kuti parliament chinchawizo kambira so yeah guys, thank you so much. So I think tinagamba, I don't know, Malawi Cameras panopa it's verified YouTube channel. Mukapanga check kuti niko mupeza kuti kulika kwa chikajongi kamaki kosenza kuti yeah atipangano recognize kuti yeah Malawi Cameras. Mukaona Malawi Cameras ina iyo banda kachijongi kamene ko ndikuti imeneyo ndithu ndi fake. Right? Guys, thank you so much. Malawi Cameras.